Indak pagi, indak siang, indak malam, indak sanjo, indak tangah malam, indak pagi, indak puak siang. Nah, berlumurkan maksiat kasadonyo nonstop. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ha, tu nan di ateh lo jawab salam. Ha, lai. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Tuak Lami, Pengke, Ketua Pemuda nan samo-samo kito hormati, ya, di Tigo Jangko, ya. Kemudian si Apit, jo apaknyo Daidi, nan samo-samo kito muliakan. Ndak lupo pulo, Ustaz kito, Al-Mukarram As-Syekh Jamaat. Jamaat di Tigo Jangko. Syekh Jamaat ko ndak asiang lai di nagari awak. Kok ka mangaji, kok ka bacaramah, putuih di baliau deh. Ndak kan ragu bagai awak siapo di nampak Jamaat di. Kemudian, Bapak nan ambo hormati, seluruh warga masyarakat Tigo Jangko, Batu Sangka, kemudian seluruh jamaah nan di Sulawesi, Kalimantan, ka Papua, nan di Kutub, Swiss, Yugoslavia, basarato jo Arab Saudi, kemudian, nan samo-samo kito muliakan, MUI Sumatera Barat, MUI Jawa Timur, kemudian MUI di NTT, NTB, basarato jo MUI Kalimantan Timur. Kemudian seluruh gubernur dan wakil gubernur seluruh Indonesia nan manonton YouTube ko, tamasuak parantau-parantau Minang, baik itu di berbagai penjuru dunia di ma sajo barado. Tamasuak anak cucu Apit, kamanakan Apit kasadonyo. Mahasiswa dan mahasiswi UIN Padang. Kemudian Buya Dasrizal di Jakarta, HNK, Haflah, grup Haflah, Padang, Sumatera Barat. Kemudian seluruh jamaah Yasinan Provinsi Sumatera Barat. Kemudian Ikatan Muhammadiyah Sumatera Barat, Ikatan Perti, ya, Tarbiyah Islamiyah Sumatera Barat, ya, kemudian Manhaj Salaf Sumatera Barat, Jamaah Tabligh Sumatera Barat, kasadonyo dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tamasuak Buya Dasrizal, Sutan, ya, yo, Ustaz Elfisam dan Syekh Abdurrahman, nan samo-samo kito muliakan. Seluruh alim ulama, cadiak pandai, pamuko masyarakat, ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Kito bersyukur kepada Allah, sampai kini ko kito lai masih bisa juo untuak beraktivitas. Beraktivitas di ateh dunia ko, Bapak nan ambo hormati, banyak. Ado aktivitas nan rancak, ado aktivitas nan buruak. Kalau karajo kito, aktivitas kito lai kito lagian ka nan rancak, itu lai basyukur kito namo tu. Tapi kalau aktivitas kito, kito mangarahkan kapado nan buruak, Bapak nan ambo hormati, itu namonyo ndak mansyukuri. Sedangkan yang maagiah fasilitas ka awak, Bapak, adalah Allah. Dak pagunokan buruak. Nah, apo namo? Itu namonyo tidak mensyukuri nikmat Allah. Nikmat Allah. Sulik menjadi orang bersyukur tu, Bapak, sulik. Nah, jadi termasuk diri ambo, Bapak, dan kasadonyo kito, kito latiah taruih tu. Nah, payah karajo itu, Pak. Dek muncuang murahnyo, Bu, ya. Syukur, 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 syukur. Payah karajo ni, payah. Nah. Nah, Tamasuak aktivitas kito salalu bersalawat kapado Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buya Apit basarato jo jamaah nan samo-samo kito hormati, tamasuak pimpinan Pondok Pesantren Al-Makmur, pimpinan Tarbiyah Canduang, Tawalid, Diniyah Putri Padang Panjang, kemudian pondok pesantren seluruh nan ado di Padang Panjang, kasado tamasuak nan di Jaho, ya. Nah, kasadonyo kito muliakan. Kemudian Rektor ISI, Rektor UMP, basarato jo Unan, nan samo kito muliakan, seluruh mahasiswa dan mahasiswi Sumatera Barat, tamasuak STAIN nan lah manjadi IAIN, lah jadi UIN Sangka kini, ya, di Batusangka kasadonyo. Ha, apolah namonyo itu, seluruh mahasiswa-mahasiswi di Batusangka, Payokumbuah, ya, ha, Dharmasraya, Sawahlunto, Solok Selatan, tamasuak Pasaman jo Pariaman, pasisia nan tak katingga pulo. Salah satu sifat nan ndak buliah kito karajokan di ateh dunia ko, Bapak, adalah bagunjiang. Di dalam Islam itu disebut dengan ghibah. Nah, nan ghibah, Bapak nan ambo hormati, mampakecekan urang di balakang kaburukkannyo. Nah, mampakecekan kaburukan urang di balakangnyo tanpa sapangatahuannyo. Babeda ghibah atau bagunjiang ko jo baduto, Pak, babeda. Kalau baduto, ibu bapak nan ambo hormati, ya, kalau baduto, ya, kalau baduto lain di muncuang, lain di ati. Faktanyo tak ado. Nah, faktanyo tak ado, tu baduto. Tapi kalau ghibah, faktanyo ado. Keburukan urang. Itu nan ndak buliah. Tapi kalau kebaikan urang dicarito tu rancak, tu buliah, ndak baa tu. Tapi kalau keburukan dan kejelekan urang kito umbar-umbar ka nan lain, itu jatuah kepada gunjiang al-ghibah. Anu apa? Ghibah. Ibu bapak nan ambo hormati, di dalam surah Al-Hujurat ayat nan ka-12 dinyatokan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu ijtanibu katsiran minaz zann. Itsmun wa la tajassasu wa la yaghtab ba'dukum ba'dha. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Nah, wahai manyo yang beriman, jauhilah oleh angkau. Nah, nan ka-12 ko, ya. Wahai urang-urang nan beriman, jauhilah oleh angkau kabanyakan daripado bagunjiang. Ndak buliah bagunjiang. Jan kamu bagunjiang antaro samo nan lain, adokoh saurang di antaro kamu suko mamakan dagiang saudaromu nan lah mati? Mako, tantulah kamu itu marasa jijik kapadonyo, dan bertakwalah kapado Allah, sasungguahnyo Allah Maha Manarimo taubat lagi Maha Panyayang. Nah. Nah, mamakan dagiang saudaro awak nan lah mati. Lah tabujua mayik, lah mati, dimakan dagiang dek awak, samo jo itu bagunjiang tu, Pak. Ha, ndak payah awak dek. Nah. Lah talok dak makan dagiang tu, Pak? Ndak. Makan dagiang ayam nan lah bagulai? Talok. Makan dagiang kabau nan lah bagulai? Talok. Makan dagiang itiak nan lah bagulai? Talok. Makan goreng, goreng lauak ungge balam nan lah bagulai, talok. Tapi kalau makan dagiang saudara sendiri, Bapak nan ambo hormati, ndak talok. Kiro-kiro itulah bandingannya kito mempergunjingkan saudara kito, khususnya kebaikan, khususnya kejelekan. Nan buruak, ndak buliah. Kalau nan elok-elok, ndak lah. Tu Al-Hujurat ayat nan ka-12 manyatokan, maso ndak buliah awak tu bagunjiang. Nah, tu arti Bapak nan. Ado gunjiang tu yang diperbolehkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak. Nah, nan partamo sakali, gunjiang nan diperbolehkan itu, Bapak nan ambo hormati lah, untuak kabaikan, tu buliah tu. Untuak kabaikan buliah bagunjiang. Tazallum. A nan tazallum, kondisi urang nan teraniayo, lalu melaporkan perbuatannyo kapado pihak yang berwajib. Ko urang taniayo, Pak. Nah. Urang taniayo, Pak. Baa supayo lapeh urang ko daripado panganiayaan tu? Tu buliah gibah. Kalau ndak gibah di situ tu, mati urang ko. Ha, tu ah. Si anu tu. Ha, saketek lai mati dek anak tu. Si anu tu saketek lai caliak mati dek bini tu. Tabaun dek polisi. Panangani bini tiap ari. Panangani laki tiap ari. Panangani anak tiap ari. Kadang anak dirandam jo angek galagak. Gibah di situ, Bapak nan ambo hormati, manyalamatkan tu buliah. Nan kaduo, mancaritokan tantang kaburukan seseorang oleh karena orang tersebut berbuat maksiat. Nah, ini mukasuiknyo, Bapak nan ambo hormati. Nah, untuak maubah parangai. Indak pagi, indak siang, indak sonjo, indak malam. 24 jam bermaksiat ka sajo, tiada hari berbuat maksiat, bampok, mambunuah urang, manjamret, maniayo urang, begal, adu domba, lah manjadi panyakik di masarakat dan meresahkan. Ha, ko buliah. Ha, yang samo jo nan partamo tadi, Bapak. Untuak manyalamatkan dirinyo, kok lai ka barubah. Nah, kalau di Minangkabau ko, Bapak nan hormati, ha, kalau babuek-buek macam itu, ado hukum adat, ado nan diusia, ha, apo sagalo macam, pai dari nagari. Kalau tibo di hukum kriminal, di hukum Indonesia, hukum nagari, dikuruang di penjaro sekian tahun, sagalo macam. Untuak maubah dirinyo, Bapak nan ambo hormati, dek lah 24 jam. Indak pagi, indak siang, indak malam, indak sonjo, indak tangah malam, indak pagi, indak puak siang. Nah, berlumurkan maksiat kasadonyo non-stop. Nah, tu buliah gibah tu. Nan katigo, saat maminta fatwa. Nah, ka guru awak minta nasihat. Nah, kalau ndak baduto awak, ndak nyo nasihati awak. Dengan baduto ko salamaik awak. Untuak maambiak nan elok bagibah saketek. Tu buliah, Bapak nan ambo hormati. Nah. Jadi, bagibah di siko sabagaimano hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, diriwayatkan oleh Hindun binti Utbah, istri Abu Sufyan, pernah mangadu kapado Rasulullah. Keceknyo, Bapak nan ambo hormati, "Wahai Rasulullah, laki ambo urang nan bakhil. Inyo ndak maagiah pitih yang cukuik untuak dapek mamanuahi kabutuhan rumah tanggo kami. Nah, kecuali yang aku ambiak dari simpanannyo, dan inyo ndak mangatahui apokoh perbuatan aku itu doso, Rasulullah manjawab, "Ambiaklah dari sesuatu yang dapek mamanuahi kabutuhanmu dan anak-anakmu dengan caro yang baik atau ma'ruf." Untuk menyelamatkan keluarga. Baa caro eleh tapaso maliang pitih laki. Ndak nyo agiah pitih lai ado, pi ndak nyo agiahan ka kami. Anak lah ciek-ciek angok ah. Kalau ndak makan, anak mati. Baa caro eleh? Nafkah ndak diagiah dek suami. Kalau ndak makan, anak mati. Ndak diambiak dek bini, mati. Ha, tu tantang nah. Ha, ndak barek dah. Baa caronyo Bapak nan rahmati, dicaritokanlah itu kepada Rasulullah oleh Hindun tadi, mako berfatwalah Rasulullah. Nyo caritoan keburukan lakinyo kepada Rasulullah. Tetapi solusi kalua dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ambiaklah. Kan dapek fatwa tu. Kalau ndak bantuak itu, Bapak nan rahmati, ndak salamaik, mati anak, mati bini. Nah, baru serak keluarga. Ibu bapak nan ambo hormati, salanjuiknyo, untuak maagiah tahu suatu bahayo. Ha, buliah gibah situ. Ha, jadi, ampiang samo kasadonyo, Bapak nan ambo hormati. Nah. Kalau ado hal-hal yang akan mambahayokan rasonyo, Bapak nan ambo hormati, tu buliah gibah tu berlaku situ. Secara umum ko, kalau tadi di keluarga, seputar keluarga, atau anak istri, atau rumah tanggo, nah, atau basangkuik jo keselamatan nyawa, teraniaya. Nah, secara umum kalau ado hal-hal yang membahayakan, Bapak nan ambo hormati, buliah gibah gitu. Kalau ndak, ancua awak, betul ah. Nah, khususnyo di nagari awak ko. Jadi, ado tampek-tampeknyo gibah ko, Bapak nan ambo hormati. Ha, urang ka balaki bini, cek. Kalau ndak gibah, awak bacorai nyo. Ha, gibah awak situ, ndak jadi nyo corai. Tu buliah gibah tu. Nah. Nyo laki bini ka bacorai lo ka. Dengan adonyo gibah awak, terselamatkan rumah tanggonyo. Buliah. Secara umum, bahayo apopun yang datang, yang fatal akibatnyo bahayo tu, gibah tu. Nah, kemudian gibah sebagai bentuk pengenalan. Kalau ado saudaro kito nan cacat, misalnyo kan, inyo cacat, buruaknyo. Tapi tu si buto tu, tapaso manyabuik. Kalau ndak, ndak kenal urang inyo. Si anu yang buto tu, si anu yang agak tengkak tu kaki saketek. Cuman tujuannyo ndak untuak bagibah, bagunjiang. Supayo kenal jo inyo, di situ buliah gibah. Ha, ibu bapak nan ambo hormati. Nah, untuak sekadar pengenalan. Tetapi bukan untuak menghino, bukan untuak mendiskriminasi, apa, merendahkan, bukan untuak menjelek-jelekkan urang cacat, ndak buliah. Tetapi untuak pengenalan. Oh, si anu tu yang agak cacat tu saketek, apo namonyo. Ha, untuak pengenalan tu. Tapi jan sampai maino urang cacat. Jan sampai merendahkan urang cacat. Dan jan sampai mendiskriminasi. Ndak buliah. Cukuik sebatas untuak pengenalan tu sajo, Bapak nan ambo hormati. Nah, jadi kesimpulan ambo, Bapak, kalau untuak kebaikan, nah, menyelamatkan diri dari bahayo, bergibahlah. Tapi kalau ciek bagibah-gibah, ndak manantu ajo, si anu tu, aduh, kuciang aia, anu gitu di anu tu. Ndak ado baraka. Nah, kajo itu tu, bompok, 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 tu kajo itu. Tapi tujuan awak ndak untuak manyalamatkan inyo, tu ndak buliah gibah tu. Madok ka niak bagunjiang, madok ka niak bagunjiang, madok ka niak bagunjiang, madok ka niak bagunjiang, ndak batampek. Nah, tu ndak buliah gibah tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.